Pouez ar garantez. D'al lun kentañ a viz Mezheven o deus lakaet tud ti-kêr Pariz tennañ kuit an holl gadranasoù a-ziwar pont an arzoù. Staliet e vo en o lec'h panelloù koad da gentañ ha panelloù gwer da c'houde. Ar pont ne oa ket mui evit gouzañv pouez ar garantez war a seblant. Ar gêr he deus troc'het berr neuze. Lemmet e vo ar c'hadranasoù, pemp tonenn ha 40 memestra, evit abegoù surentez. Echu eo tagañ al lid romantel a zesache touristed niverus e kêr-benn Bro-C'hall. Lod anezho a vo feuket gant an diviz-se, marc'had, ha reoù all a vo disammet, sur a-walc'h. Ar c'hoblajoù dispartiet, da skouer, a vo laouen o welet eo bet lemmet ar c'hadranas daonet-se hag evel-se diverkañ eñvorennoù fall marteze.